ជាករណីមួយមានការចាប់អារម្មណ៍ពេញបណ្ដាញសង្គម Facebook ដែរកាលពីម្សិលមិញដោយបារម្ភម្នាក់គាត់ជូនភរិយាទៅសម្រាលបុត្រចាហើយដល់ពេលហើយត្រូវបានប៉ូលីសចរាចរណ៍នឹងស្ទាក់គាត់អញ្ចឹងទោះបីជាគាត់មានហេតុផលបែបណាក៏ដោយក៏ខាងសមត្ថកិច្ចជំនាញហ្នឹងដូចថាអត់មានការយោគយល់អធិស្ឋានអញ្ចឹងគាត់ក៏បានបង្ហោះនៅលើបណ្ដាញសង្គមបន្ទាប់មកក៏មានអ្នកដែលប្រើប្រាស់បណ្ដាញសង្គមហ្នឹងគាត់រិះគន់ចាគាត់ថាហេតុអីក៏ធ្វើដល់ថ្នាក់ហ្នឹងហើយមិនមែនគ្នាអត់មានអាសន្នទេណាគ្នាកំពុងតែមានអាសន្នបែកទឹកភ្លោះចាត្រូវសម្រាកូនទៀតចាហេតុអីក៏សមត្ថកិច្ចជំនាញខាងមន្ត្រីជំនាញចរាចរណ៍ហ្នឹងគាត់ធ្វើលើសទួលនីតិបែបហ្នឹងអញ្ចឹងហើយនៅពេលថ្មីថ្មីនេះស្នងការនគរបាលខេត្តបាត់ដំបងក៏បានចេញនៅសេចក្តីបំភ្លឺចាជុំវិញទៅនឹងរឿងរ៉ាវទាំងអស់នេះឲ្យសាធារណជនក៏ដូចជាសារព័ត៌មានអ្នកប្រើប្រាស់បណ្ដាញសង្គមឲ្យបានជ្រាបថាបន្ទាប់ពីបានឃើញម្ចាស់គណនី Facebook ឈ្មោះថាខុនណារ៉ាត់ចាបានសរសេរបង្ហោះនៅក្នុងគណនីរបស់ខ្លួនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមន្ត្រីនគរបាលចរាចរណ៍ផ្លូវគោកធ្វើការកាក់រថយន្តរបស់គាត់នៅលើដងផ្លូវគណៈដែលគាត់កំពុងតែដឹកប្រពន្ធគាត់ឈឺពោះចាសម្រាប់កូនទៅមន្ទីរពេទ្យពេលនោះលោកឧត្តមសេនីយ៍តូដាញ់អេងប៊ុនច័ន្ទស្នងការនៃស្នងការដ្ឋាននគរបាលខេត្តបាត់ដំបងបានចាត់តាំងឲ្យធ្វើការស្រាវជ្រាវជាបន្ទាន់ទាំងមន្ត្រីដែលអនុវត្តការងារនៅទីនោះផ្ទាល់ទាំងម្ចាស់គណនី Facebook ខាងលើនាល្ងាចថ្ងៃទី12ខែធ្នូឆ្នាំ2024នៅវេលាម៉ោង 5:18 នាទីហើយចំពោះលទ្ធផលនៃការស្រាវជ្រាវនេះប្រសិនបើរកឃើញថាមន្ត្រីរូបណាប្រព្រឹត្តចាមិនត្រូវមិនត្រឹមត្រូវតាមជំនាញវិជ្ជាជីវៈនោះទេមន្ត្រីនគរបាលរូបនោះនឹងត្រូវទទួលនៅការអនុវត្តវិន័យស្របតាមវិន័យកងកម្លាំងនគរបាលជាតិហើយសូមជម្រាបជូនទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនសាធារណជនអ្នកសារព័ត៌មាននិងអ្នកប្រើប្រាស់បណ្ដាញសង្គមឲ្យបានជ្រាបជុំវិញទៅនឹងព័ត៌មានមួយនេះអញ្ចឹងម្សិលមិញឃើញថាអ្នកដែលបង្ហោះ Facebook ដែលគាត់មានឈ្មោះថាខុនណារ៉ាត់នេះគាត់ក៏បានទៅជួបខាងជំនាញហើយខាងមន្ត្រីនគរបាលចរាចរណ៍ក៏មានប្រជុំជាមួយនឹងថ្នាក់ដឹកនាំខាងលើដែរអញ្ចឹងម្សិលមិញក៏ឃើញម្ចាស់គណនី Facebook ដែលមានឈ្មោះថាខុនណារ៉ាត់ហ្នឹងគាត់បានសរសេរបង្ហោះបន្ទាប់ពីមានការដោះស្រាយនៅបញ្ហានេះជូនទៅដល់គាត់ហើយគាត់អរគុណទៅដល់ខាងអាជ្ញាធរដែលអរគុណទៅដល់ខាងស្នងការនគរបាលខេត្តបាត់ដំបងដែលបានជួយដោះស្រាយក៏ដូចជាសម្របសម្រួលដោយសន្តិវិធីទៅលើបញ្ហាមួយនេះអញ្ចឹងសង្ឃឹមថានឹងមិនមានរឿងបែបនេះតទៅទៀតឬក៏មានការកើតឡើងដោយសារតែបងប្អូនបង្ហោះសារផ្សេងៗធ្វើឲ្យពេលខ្លះក៏ធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ទៅដល់ខាងជំនាញដែរហើយជំនាញខ្លះក៏គាត់បានធ្វើការខុសនីតិវិធីដូចគ្នាអញ្ចឹងនៅពេលដែលថ្នាក់ក្រោមគាត់ធ្វើខុសថ្នាក់លើគឺគាត់តែងតែចាត់វិធានការទៅតាមវិន័យរបស់កងកម្លាំងព្រោះចំពោះបញ្ហាទាំងអស់នេះក៏ឡងទៅក៏ខ្ញុំធ្លាប់ជួបដែរករណីដែលយើងកំពុងតែមានអាសន្នបន្ទាន់ហើយមានបងប្អូនសាច់ញាតិជិះពីក្រោយជិះពីក្រោយឡានសង្គ្រោះបន្ទាន់ស្រាប់តែមកស្ទុះខាងសមត្ថកិច្ចជំនាញគាត់ចាប់បងប្អូនយើងដែលជិះពីក្រោយហ្នឹងហើយខាងបងប្អូនយើងហ្នឹងក៏បាននិយាយដែរថាខ្ញុំសូមអធិស្ឋានផងដោយសារតាសាច់ញាតិខ្ញុំត្រូវសង្គ្រោះបន្ទាន់អញ្ចឹងខ្ញុំបើករៀងលឿនអីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងខាងសមត្ថកិច្ចជំនាញក៏គាត់មានការយោគយល់ដែរចាអញ្ចឹងអាចំណុចទាំងអស់នេះហើយដែលបងប្អូនមួយចំនួនគឺគាត់សម្ដែងការមិនពេញចិត្តហើយក៏ចង់ឲ្យខាងមន្ត្រីជំនាញលោកជួយបំភ្លឺទៅនឹងរឿងរ៉ាវអាសន្នដែលកើតឡើងនៅលើផ្លូវសាធារណៈផ្សេងៗបងប្អូនមានករណីចេះអញ្ចឹងសមត្ថកិច្ចខ្លះក៏គាត់ជួយឲ្យចាសមត្ថកិច្ចខ្លះទៀតក៏គាត់មិនមានការលើកលែងដែរចាគាត់ធ្វើទៅតាមនីតិវិធីយើងយល់អរគុណឥឡូវនេះបញ្ចប់រឿងហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងសូមបន្តទៅរឿងមួយទៀតបងប្អូនដែលជាការស្លាប់របស់ស្ត្រីម្នាក់ដែលគាត់នៅពេលដែលស្វាមីរបស់គាត់យកគាត់ទៅបូជាប៉ុន្តែខាងអាចារ្យគឺគាត់ប្រកែកថាมันអាចបូជាបានទេដោយសារតែមានការខ្វះឯកសារហើយជុំវិញទៅនឹងការខ្វះឯកសារនេះដែរនឹងខ្ញុំក៏បានសួរទៅខាងក្រុមការងាររបស់ហងមាសរបស់យើងចាបងឈីមដែលគាត់បានលើកឡើងមុននេះនឹងខ្ញុំឆ្ងល់ថាចេះថាតើស្ត្រីរងគ្រោះហ្នឹងគាត់ខ្វះឯកសារអីឲ្យពិតប្រាកដចាពីព្រោះដោយសារជាធម្មតាគាត់ក៏បានបញ្យល់ដែរថាជាធម្មតានៅពេលដែរយកសពទៅតម្កល់ឬក៏បូជានៅក្នុងវត្តអារាមតើតែមានឯកសារពីអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានបញ្ជាក់ថាបុគ្គលម្នាក់ហ្នឹងគឺគាត់បានស្លាប់ដោយសារអីអញ្ចឹងដើម្បីជាផុសតាងមួយផងកុំឲ្យថាចេះតបូជាអត់មានឯកសារអីនេះគឺជានីតិវិធីមួយចំនួនដែលនាង
chấm trăng chấm miệp chun từ can phục mai bong bồn hái tẹt tân từ nâng ca sập rồi bao sợi khẳng lơ ní cứ từ nã đam tôm trẻ quất miên miên chấm ngừ hai chấm ngừ quất nắng miên đôi chia chấm ngừ cho ho bé đông phong nâng chấm ngừ suột phong chấm quất cọ ban thời ban sau mây bỏ quận nắng đập trà dục tại đầm con nơi chịu bận than vượt tăng cả sáng hàng thứ bốn phum chủng cả ở lắc sừng cát cả típ pick hàn po san chơi đầm bay bồi chia vận tải để xa tai ở miền ai cả xa cướp cuốn bận chạy pi ở nhà thô bẹp bòn chủng pu cá slap tơ bụng ai bồi chia bán hai bằng con miền gặp hiện phá tại đó sự mặt tắc tại vì nợ mơ cá pi và liều mau pram là nghĩ ngay thì đầm muối khai thanh nổ hai chủng pu sợi tay rong cướp gọi miền mua tha sen sấy cá ở dụ sam sập chenam chủng ngư để quạt miến nên trong bà trẻ mà đón tiết cứ chủng ngư suốt hai nắng chủng họ bẹ đốt miến sọc cầm nát nơi khai cần đà nâng miến bà đây chủng mùa than lâm sầm phó ở dụ sang sập bầm mùi chân nằm một rổ bó chỉ nhẹ ở đây trái chả quạt ruột nơi sọc cầm bông trách khai cầm bột nhẹ tầng bí cứ quạt ruột nơi khăn ông bà tục chùa chả rổ bó mật phẹ chủng mùa than quân xảy ví ở dụ sang sập chân nằm ruột nơi phùm bày tiêm mùi sẵn cặt trong chai tị bấy khăn bộ sàn chảy hai xa mà tới kê chủng đến quạt bàn bạp thà ca bị thay tị buôn thân ưu nâng ạ cú cứ quan miền cà rạ cọ khăng chả cọ khăng hay bữa đây nó cọ ban nôm từ pet mặc lại chả để pet nó cứ sẩm đẹp cả còn đại chi pet sắm tháng năm nằng chia ba tịt tua vậy hay có chia clinic rồi có cái hai tha ở sơ sơ than chả ở sơ sơ than đại miền sạ gì háo bông bông khơi lục hiệp môn nằng ấy chả chân cứ sơ than ở vùng bảy tia tìm muôi đầm bay tới chia ba hay pet nút cú pet mà nè cọ cọ ban chu chiêm dục tới bình nhật hai cọ ban chặn tháng năm ao rụi róp đây nó cọ ban nôm bọc quân máu bọc tụt chùa vinh chẳng có phục từ đáy của ban và to than là hốt đom về liều mọc đập rất ngay thì đập thân nụ sạp tay nửa đi rong cú quật lệch chân nè cà rạ ọt xua luôn hay bởi đây nó có nôm từ chị ban nơi ở sợ sợ than nó mà đong tiệt chả chôn tới mà đong tiệt tới khả ở bệt khẳng lứa nó cứ kê ban chặn tháng năm đã sở rộm ao ý nó bê đại kê chạy hai ốc bộ quật có tờ lọc mọc tiệt vinh đôi thò mặt đà rồi hốt đom mà ông phi rồng lông ở tiết trên châu ngay thì đập mùi thân nụ có nề rì đóng cua quận mẹ cà rạ mà đóng tiếp cứ căn tay mình xua tay mà đóng từ đây từ lọp một vì rồi ế trái bạn đặt vào bốn ta mà tôi còn bây bật chun tới mình tiếp bật bật cô sợ mẹ bàn tay từ mình toàn đo mình tiếp bật phong nó có nề rì nó quạt bàn bật bong chỉ vật nó lừa còn bây nâng tay mà đóng đại sao tay panh hà sổ phiêu qua căn đặt ngôn ngô lần hai bật phục đó đá có bàn mình to tiếp tha bây đẹp đây nước bạn đặt sập vào bốn tới chỉ vật nạt than vọt nơi vọt tăng cả sang hàng thứ bốn rồi hồ đồng mong pram lần nghĩ ngay đó đá cứ âm minh nhà na hiên tổ tua bồ chia tê đại sa tái các bạn ai cái sa pí khang sa mặt tất cả chủng niên chủng bùa cá sa lạp chẳng ở có miền ao có bằng cỏ miền cao hiện phá hay khang chủng niên khang có so bị cháy có cọt ban cho từ mờ nó bị đại khang có so bị cháy cọt ban cho từ bẩn đất mờ ấy hỏi ó có khang sa mặt tất cả nơi khang po trong trái nắng cọt ban sa hạ cá chả chủng muối nó khang có so bị cháy vừa ai cái sa muối và cô chun tại đó lột ta cha đầm bầy bồ chia sập nằng hay ở với đây sầm khăn nơi không sạch hướng ní trong phải chạy tha một tí pet rồi có cái hai tha áo sơ sơ than lại bông bông khơi nơi không rụp hiệp ní ha chả nẹp xong tháng năm nâng cứ tự tự riêng chọc tì đập bì tê chả hai cọt bạc lụa tháng năm nâng chịu ba chủ ngữ tên đã ọt miên xa lại dì hào tiệt chẳng nơi bê đài miên ca lực lăng bị bông bông bởi chia bỏ nơi các bài khang nâng có trời ban mong bông quật sản hồng bộ chả sản hồng bộ tại đó khang sản mặt tất cả chủng niến mê ta cho bình nhật mơ ti tăng hàng lớn nâng ở ban chậm ba loa vì vô tha chi biến khai bác bộ tại đó sọc hiệp là bỏ bông bông xem xem tiệt hai chung quanh tình nâng ca bắt bông chỉ vật sở trái hàng lớn ý bà tam có sao bị cháy bình trẻ tha ở quật bạn mong chỉ vật đời xa tại bệnh hai chủng ngữ thuần thô ăn miên praticam tháng năm ăn miên ấy từng ở bữa tay còn đại chi chủng ngỡ đó bao bong ôn và chia bớt mũi chung vinh từ nâng nẹp xong tháng năm nó cứ tớ tại riêng chọc ti đập pi thế hay bao ở sơn sơn than trà ăn miên cho bao ăn miên nhà ban ăn miên ấy từng ở chấm cái lấy nó hay đập bong ôn còn prui bà rắm khai ngày nào mũi tới pa miên miên bệnh hai nó mũi pa po tại đó ai dụ chịu vật rồi bom ôn bị chia bờ rót xèn tiền chẳng riêng ra từng ăn đi nhưng khi nhung xong bị chạy từ căn bom ôn tại phần năng tế hay lại cài bom ôn mà sao mình miên ca nhẹ pa trong bên từ năng hướng năng đài tha sợi dây khẳng lơ còn ở bàn bạc bom chịu vật đời xa ca bắt cam tháng năm ấy cựt miên tế bom ôn cứ đời xa tại pành hà sổ phiệp quận năng cứ trộm trộm khẳng ở quận phục mai bom ôn phải chập thầm năng lồ mình hiêng miên ấy bắt to tiết chả bắt khi nhung xong từ căn mà riêng tiền cứ nơi khang phần ông bên đáy cứ cầm lấy miên chiên sạ đáy ปัญหานั้นคือการล้างประมาณเรื่องมหาวิทยาลัยสุขคำทา
bom bom nói chỉ chiêm xa đại nắng sôm người ta phong bảy dặm mày ở miền tây tạm đón chiêm bảy xa xa đại các bài tạ kê đang tạm đón hay cái này cứ chiêm xa đại cọp xa bộ bọ sang cái xây nắng xa ở bảy dặm có tiết cầm tịch phượng lệ tới chom phục cái đôi chỉ kẹt đại cái tục chào nó lừa tạm bố bản đào ở bằng cao chia ở ẩn đạt phượng chạm che bằng co chỉ cả phía áo tạm đón chỉ bọ đang các bài khang bàn nọ kia vô bổng phong bọ đại kí pay phong to vô tật phong là bảy bánh hay ở nơi bề đà lan tắc một ton tầng on tra cùng phong có bánh ở rồi lột từ bên nhà hai chuẩn bị chiêm xa đại pi rub cầm phong tài xa bóng sang ngã xây mình bình nhất có thể là cầm tịch phượng một lư kề phu tục chào bằng co chân chia đạp phượng đang sang hồi khang chân pi đầm bộ tiếp áo đo nhà thờ chân on tra cùng nọc ni yộc bổng phong bọ đại kí pay nâng to để vô tắc là bảy bánh hay ở có một bàn xông ông ta cũng bị kháng được bộ lợi kỳ phải đây. Hãy cho một đoạn hai càng khẩn lớp cứ cắt lãng ca phí và liên mong đọc phí nâng xôn xôn này tí. Nơi ngay thì đọc phí khai thân mà sao mình nơi chúng lấy lời tiết mùi gần lấy đã chịp tiết lũ chập hối. Tạm lời bộ rơi xám sắp sẽ nơi phùm phí xứng cắt xa đầm cớ khăn trong cả môn. Dông ta bộ đoàn mình nè, bạn lại đang tha cả đoạn này khẩn lớp cứ một phê cản hai mình chiêng phí tại bên nè. Cầm phong tạp xa trên chiêng đáy bọ sang ở xây. Sắp tay mình phải nhắc các bạn ai cũng tích phá lương thay lẹ một tiềm kháng tiết đài lụ chập hối. Đói cũng tích phá lương thay lẹ một lửa phúc nâng xong bởi tục chập xinh xinh nâng lửa đồng bộ tiết. Các bạn bằng có chỉ ở đáp lương đằng xanh khăn tự xông ẩm tra cung vì xe mạng kích hay rụt dung lửa kỳ phái bánh phần lốt. Bạn ta ở rừng này đáy cứ xe mạng kích ở nhà thông một lửa than bạn đã đăng tha một lửa hát cứ đưa xa tại chiên xa đây. Nơi kháng cao ít tiết chai lý lá lụ chập hối. Mình bởi dắt có bàn vừa ở thật lẽ cầm tịch lương một lời kre phúc. Nâng xong bởi đẹp sinh tiết đài mình bà tục cháu lừa đầm bố. Hai bê từ tôi ăn phô đầm miến. Có bàn cho tựa đó cả là anh cắt hai chùm mùi nâng lột mê phùm. Đó bàn hai bà chìa bà rốt dốc bầm phông bởi đặc kì phay mọc bánh. Nâng to thì dốt tức đã bàn bánh rồi lột tử vinh. Đói mình bàn xong chùm núi bì rụt dân bởi đặc kì phay. Cái này này cứ bà bầm phong bà lột ở kỳ phay chùm nôn bầy bầm phong. Nâng to thì dô tất tam mô tơ bánh tới rồi lột tử vinh bạn. Hay chung vi đường đá cứ gọi bê cát hay cứ kháng chiên. Các bạn thuê cả xông tổ tơ kháng mà chạp tia lột chạp hôi bằng này. Ở chân tặng ọc này cứ sợ tài chìa mê riêng đại dương cô để chọn chấm gọi đôi chìa cô tài prong bởi dạng tặng ọc này. Chịp xe đập bê là mình cảm xa đáy nên chất rõ bỏ đáy nghề chạm chát các đôi chí nghiệp tù. Đôi chìa cả rằng này cảm phải lượng môn các đôi khí nghiệp xa đáy xa rạp tại cái tiết. Công tích à cái tích lươn nâng, cái tiết ở trong phu cơ đôi co cả lãnh cả đạt mũi đáy nghề chát. Bạn đàn ai bằng co chìa kì phay cạt làng. Ở chân cả lãnh này đã xong bóng bóng chiêng chiêng bóng chiêng tặng ọc này đã có chìa nè. Xa đáy các đôi chìa thư ca cho mùi nạp lương nó xong mà ta trong bởi dạng mềm tên. Chỉ viên cao bằng cò kì phay nà mũi các đôi chìa cổ thân nà mũi. Từ đó nè chết khang bà đó. Ở con bộ em bốn khánh thao vẹn tỷ phí dựng đó màu mình chọc hai dựng trong tầng phí. Xong xong rạm một phát sân nằm bà to chút kênh nằm vẹn tỷ bầy.